Otheneri w'ekigancha kia NCCDF ase bunge nyaribari cha chemi ya kaunti ya Kisii nigo mugasorero kiara abo bisabande korwa ase bunge yo ase okuigura ebirasi ase skuru yoboroso ya Getungurumu yogotoka ime yegwadi ya Keumbu ime kaunti ya Kisii okwana chinga kechyo ababwatani ase skuru eyo nigo bagwakera egetambo kerekyo asomukia bugosira chisemi abatani abo nigo baragwa no munyakerogo obo Sevania Otundo munagotumanya mulikito Daniel Ontiri. Aseira yalietwe n'omubunge w'Ensemeiga umusikiza irijanda iyo komente birasi bebere hasi skurega ya Getungurumu kubatekana no goitinyana kwa boroki wase birasi maga yo goikirana kwireiga abo bisa abaiga kurwase kiganche kyo nigoli tukulia rero babigora bene wacha kokonya aboroki gwabo hase gukinia masomo boigo bunencheremo yo gukinia bokoreri ase bunge ya nyaribari chache so etwajira ko bienana ojya sabana besukuru inde banyare ko bakubitumia na inde nabo tokoirana ringa umweshimiwe ito sairi chanda mbiyamono ase miremo endata gukora ase ngenjo yo gochari obogima bwa abana abayiga bandata gusoma birasi ne binganyare ko bagakorosia kuna rero igotorega iga togokora korwa iga ngano tore skuru ende koro kunyangororo ase ngenjo yo koenana naro ebirasi bune biga twende skuru ende korukweremo asengenjo yoko ena nebirasi bunebiga na waigo na nyansira ukwana chinga kecho tundo nigamenta bona ubwagachi bunga bunu boiga webirasi nigo bogendrete ase chinsemo au ase bungeyo egati abo ase skuru ya Boronyi Nyanguru egati yechinde chinyinge namba chiko bigora wangwega ase boiga kwanero mukyobo wokogorora chiskuru chiri chibwate mechando au asa magacho egati abo ase chinyumba chobo chenu egento gekobeka magima ya boroki gwasa kongo rie biga byoka ne binde mbirororo una nabiro bigo chakonyara kwa bikoera ntonyara kwa batokuba tebia na ndembirasi kibitokoe tokonyara kwa batokoe na nturagwea chisukuru chinde njirororo na chiro chichibwate mechando wao lakini amagani ya yons konya beka turasumo chumbe na ndende ko yashugurikera ingangaki chisukuru echiga chikonyara kwa chigo konyu in terms ya magendero umwalimu munene ase sukuru iga boigo otebaiga gwakambia monase mweshimiwe kiara nyariro gotwa ebilasi ebiga erinde tonyare kora konyeka ko gosarichinga kichiri chia mambia sogosoma nande ngwakera abana b'eskuru eyembia mone kiagera babeira baremereri goikera nyombo na iga bagosoma gwetera semechando babwate nande tari ngati abago gusoma nande bagwetere mechando mbali gokora buya gokora bare buya sana neringa ne mechande yemeke eyumanyete na gwetera semweshimiwa eskuru nenyare gotwara a different face buna chairman yatebire aiga nigagocha chinga kemerobolio au ebekire inse yoborai bumusikijanda elio gosirio botaka boigo asomokia bugokinia nonye nambaga yechiga sia sabasae nkurubuterege taseni kyagatembe kurega se kaunti ya Kisii litrane nguruko Daniel Ontiri.